Après le père et le fils, voici le frère. Jeb Bush, 62 ans, est devenu lundi soir le troisième de la famille à se lancer dans la course à la Maison-Blanche. L'ancien gouverneur de Floride a officialisé sa candidature à Miami, mettant fin ainsi à un faux suspense. Our country is on a very bad course, and the question is, what are we going to do about it? And I've decided I'm a candidate for president of the United States of America. Dans son allocution, le républicain a dénoncé les choix de l'administration Obama, qui risquaient selon lui de mener à l'infériorité militaire du pays. Plus inhabituel pour un aspirant à la Maison-Blanche, il a prononcé quelques mots en espagnol, histoire de flatter la forte communauté hispanophone du pays, actuellement favorable aux démocrates. Trabajen con nosotros por los valores que compartimos y para un gran futuro que es nuestro para construir para nosotros y nuestros hijos. Sans doute pour ne pas renforcer l'impression d'une candidature héréditaire, seule Barbara, la mère du clan Bush, avait fait le déplacement. Jeb Bush est le 11e à se déclarer dans le camp républicain.